Hello sopite, amasa langin lungset vang neilou kahi kiti, singsung miten aphatsah lou jeh uva, kei lungset hinkho kimolso jou talou thusim ina ngai tauvin. Ahile, kei lungset hinkho hi chun le jon aphatsah ahin, kichennan kimolso jongle asot jou nadem? Ahile, tuni hin hitobanga kei lungset hinkho a kon lungtup kimolso jouva kikhenna kol ni asodan thusim khat ihin ngaikhom kit diu ahin. Hijeh chun abul a pat achaina chan hin ngailha din temna kanei e. Ahile thusim chu ana pan tau hite. Leiset chunga hin genthei nom koima kiumpoi. Ahin mihem hinkho a hin gentheina kiti hi dougal melma banga nop le da umlouvin eihin lonkhum jiuvin, akigeltoh mo ho din hinkho chekhelna le lamvaina bailamtah ahung hijin ahi. Hibang chun kei jong phat khat lai chun khanglah a khanghoi pen sana khang kiti chu kana mangin ahi. Insung genthei akihi jeh in lekha jong dei banga kana sim jou tapon, ahin ken lekha lamin mi phajou tahih jongle kanaote beh tin toh thei thei katongin, kanaote ho chopnan thinglhang phaitol hihen, gonoi dainoi hijongle kanu kapa kakithopin kanaote kason pan tan ahi. Hitichun kum le lha hung chalchal in, kei jong lekha le kisim talou kahi jeh in, ji kinei henlang, ji toh inchen kisem tale ti lunggel kahin nei tan ahi. Ahin, hiche chu kei dinga nop le da umlou, genthei hinkho kahin manpatna ding ahi lam kana hetlou ahi. Phat masa a asen gol ngaimil ding koiham kitite thusim ina sutnauva, neneo telouva natong dingin kache kit tan. Lhani lang kaum jou hin, neneo lunggel kei dinga akihei dehlou kahetchen phatnin, nehlou ding vong galo a phachom ding aumpoi tin, kei jong boinu kiti khat chunga neneo kangaina le kalungsetna ho banna din kalunggel kangam pan tan ahile, ka u kanao midang dang hon jong eiphatsah peh un, mi upa nahin, ama khu phante tin aphatsah dan thu ho asei sausau un ahile, kei jong chuti ahile tin ama koma chun kalunggel kasei tan ahile, aman jong vangphat ti ding ham, vangset ti ding ham chun, henge, nang gelgel hitante tin eihin donbut tan. Hitichun kilungset hinkho chu kahin mang pan ngal lhon tan ahi. Ahile hitia kilungset hinkho kahin man pan lhon phat chun, ken jong ka insung chanchin ijakai imchet umlouvin kaseipeh soh keijin, ajonan kanu vang nahin thohlal maithei ahi tin kaseipeh in ahile, aman jong ei iphat le koima aphalou ding aumpoi ahin ti chun, kalungthima kei dinga nang kallhah um ding ham tin kipana le kinepnan kalungsung alo dimin, ama kalungsetna jong asang diudiu jengin ahi. Ahin hichu kei dinga lungsetna len kinepna thon joh ana hi ding chu kana hetphah lou joh ana hi. Hitichun phat ahung chechen, natoh jong ahung kichaijin, keiho jong in lam jonin kahung kile tauve. Ahile in kalhun u chun kanu le kapa koma thil umdan ima jouse chu kaseipeh tan ahile, amanin jong pha asa jeng lhonin, hiche jeh chun kei jong boinu chu hinkhoa chenkhompi dingin kakipui ngal tan ahi. Alangkhat a kanu jong aphapoi akiti vangin amounu alungset dan, angailut dan chu khosunga mihon jong kidang asa lheh uvin, alangkhat a numei homthote kahi jeh u jong ahi kit in ahi. Ahile hichun ken jong inchen khohsah kahin ngaito in ahile, hiche phat lai chun Pathen goupeh cha le nao jong kahin nei lhon tan. Ahin boinu lungsunga chun thildang sangin anu apa anungsang alhangaina abei thei tapon, anungsanga cheche jeng ding, um um jeng ding bou chu ama kipana le anopna pen ahung hitan. Ahin hiche chu inchen khat dingin aboina chan jong aum jin ahi. Ahile chutia lunggel banga aum theilou teng insunga lunglhaisela um ti chu ama din ahahsa jitan, chutengle kinah kiphunpi ding ahin hol jin, ajon le ajam tho jin, chutengle nop le da umlouva gakouva gajol angai jitan. Ahin iche tengle ong ngeilou akija kit jin ahi. Hitia aum jing phat chun insung mi go keu hilouvin, kholai mihon jong ahakmal vale tin oimo lou aum tapouvin, hiti phat lai chun insung ti talou, keini kah jong anom thei tapon ahi. Hiche phat chun Agu in anu toh, a inkote toh kinai deuva umna ding lunggel ahin nei pan lhon tan, aning khat a kakomin asei sei jeng tan ahi. Ahin, ken jong, kei hi mi upa kahin, kanu kapan itih tah le kacha hin, katha hin khel thei dem tia eikineppi ahi. Tua eini hitia chu ium le hamna vang inei lou ding ahi katin ahile, ipi kisei ham ti jong gel lou khop in aumin, ama lunggel bang ahilou le kikhen ding jong khohsa lou khop in aum tan ahi. Hichun ken jong kanu kapa koma thil umdan phatechan kaseijin, anu apa kiuma, naote ni chaga dinmuna adin lhon ding kagel thei poi. Hijeh chun damna ding ahipou le thi ding jong khohsah lou pot angaiye tipa banga lunggel inei u ngaitai. Lungneo lhon hih in, ken kanu kapa sumilin hinkho hin mang ponge, che lhonin kating. Lekha sim tahih jongleng, khutthipna khat beh kanei theina din toh thei thei hin tong ing kating, nikhat teng insung phatecha kahin vetkol thotho ding ahi tin, in dalhan Lamka kajon uvin, kei jong cement vangin kache jin. Ama jong ka in lo la lhona anu toh dukan atou ji lhonin, hitia apa, a u, anao toh ajing ajana hinkho aman khom thei phatnin in lam gel phalouvin aum tan. Alangkhat a kei vang chu kanu kapa kanaote ipi ati deuvem ti gelnan lunggel anom thei pon, mi upa khat hitia kium chu kakho kaveng, kalhang mi kamu teng jongle kajahcha jin, atamjon kakisel jin, koima hetpeh louvin kagenthei lheh jing jin ahi. Hijongle hitiho chu helou bang kisan, malam ding gelnan kathoh tuntun tan ahile, hitia kum khat kum ni kahin toh jou nung chun kei jong neokhat chu kahin tong thei tan, kakipah lheh jengin ahi. Ahin hiche kah lah chun kajinu inkote chun town sung dalhah a kichon ding ahin go tauvin, hiche vang chun keini nupa jong puidoh ding lunggel ahin nei tauvin ahi. Ahin hichan gei vang chu katoh ban kajom theilou ding go hilouvin, kanu kapa dei banga kavetkol jou lou ding ahi jeh chun kei kanom tapoi. Ahin hichea pat chun keini kah jong ahung boi panin, hiche jeh chun nikhat hi kakina lo lhon tan ahi. Hichun ken in a pat a kahung doh lhon a kalunggel umdan ho phaten kaseipeh in ahile, ama vang anom himhim pon. Hiche mala chun kasei nanop lou le nachate ni kipuiyin lang in a kichen tin eihin le donbut tan ahi. Hichun ken jong kalung ana valin, nang joh chu kiche tang kati le, naote ni akipuiyin apate in a ache chu ahung kinungthah tapon ahi. Alangkhat a kei jong kalung ahan val jeh chun katoh ding kakitoh in, kaneh ding kakineh in, don jong kadon tapon ahi. Hiche kah lah chun a upa chapan ani u von lah a SIM card khat ahin mun, phone a katoh a kavet le number ho chu Meitei ho number ngen ana kikoi dan chu kamudoh in, hichun kei jong kalung ahangin toilet commode sunga kakoi jin, tui kaboh le alhoh lut jel jengin, hiche jeh chun anaopa ajep lo in ahi. Hichea pat chun ken jong thil hi adihlou khat umtai ti ginmona kanei tan, alangkhat a kaloi kapai sopi u le nao phabep in nagakou lou ding ham tin eidong un, hichun ken jong kavoh a jam ahipoi, alungsunga aji acha ngailutna aneilou hitan, don ponge tin kakou tapon ahi. Alangkhat a anu apa u naoten jong natu nabe toh hung kon in tin eisol un, ahin ken vang kavoh kate ahipoi, chule in muna kona jong jam ahipoi. Kanu kapa katu kabe bin phah na thei jin hinkho kamang lhon poi. Amaho jong khop gam uvin tin, koima jong hung kilulah pouvinte tin, keiman kakimaitopi jengin ahi. Ajeh chu passenger gari banga lhai lele jeng hin, amaho ga min phah ding chu jachatna kala ahi. Hiche kah lah chun jingkah khat hi Matah in naote ni ahin puiyin, hichea kona kapuidoh hin, hichea kahung thah ahi tin eidalhah u chu amang jel jengin, ken jong gelsot seitam umlouvin kachate ni toh von kakikol in ka in lang kajon tan ahi. Ahile hitia kahung nauva bus sunga katoh uva chun aneopen pan ahin than, anam manna dingin kinotah perfume kaga hol le kamupon, hiche kah a chun ana toilha deichat in kadong manin samthao kathe kumin ahile anam aol tan, hitichun in kagalhung hamham uvin ahi. Ahile hitichun phat jong hung chalchal in khatvei anu toh ihung vil uvin bazar kai ute ati lhonin kengin kache uvin lampi a chun anun atupa aneopen pa apon alenpa akaisin amasa uvin keini chu seinom anei lhon le tin chance eipeh lhon dan ahin. Hichun ken jong, Boinu, ken kalungset jeh le kangailut jeh in jum le ja thoh in nasei atamjo kadan a umpoi. Ahin tu chung vang hi kei thu nanun lou jeh a ichan igeilo ahitai katin ahile aman Pathen janggup lou himai e tin eidonbut in kahung kile lamun bus a kahung toukhom in keiho kho kaphah u chun keiho pacha kakum tauvin ama le anu Lamka lang jonin ache phei lhon tan ahi. Hitia athu ala akichen masangin asen angkoi le alaigil ga ngailutna behelin agathah jinei kit in ahinlah hiche jong chu sot um man deh louvin ahung kile kit in chomkhat jouvin Meitei khat damsunga chenkhompi dingin anungsanga aumpi in achenkhompi tan ahi. Hitia athu ala akicheh masang le ajinei kit masang chun itile kathunun thei dem tin ajat janin eibol in kei vang kalunggel kakhel deh tapoi. Ajeh chu kathoh chim val ahitai. Hitia thoh ban thoh jom kit sangin nop le da umlouvin gollhang hinkho kimang kit le kanom jo tan. Chutoh kilhon chun kum 3 tobang gollhang hinkho kana mang kit in kakichen masang lhona alunggel umdan, athusei ho le tua aumdan ho kagel le kalungnat val jeh in nop le da umlou ti la hi kana sem lon ahi. Hitia kum 3 tobang gollhang hinkho kaman jou chun kei jong damsunga Christian insung khat semkhompi dingin ji kanei kit in Pathen jalin lungmong selin inchen kangaito khom kit lhon tan ahi. Hiche thusima kon jildoh thei le iga ngaito diu khat chu ahile mi upa ho hi nu le pa, u le nao, tu le chate kingapna ding ihi jeh un inu ipa toh phatea ichenkhompi theilou numei chu deiyin ngai lheh jongleu hen lhaso ngam angaiyin ahi. Chule numei jong ilhunna insung mi toh kitomona thei leuva inungsang ha ngailut behseh lou ding ahi. Chule het ding khat chu hiche thusim hi khat jumso nom mana hin kisun hilouvin malama ikichih thei chehna diu deisahna jal joh a hung kisuna hung kisei ahi bouve. Dia pa cha kai dia ding le kha. Lungset hom thim mi nu nang. Na se nang kai ang lai a hin. Na dei na ngai a tam za lai a. Na kipa na kai ding hin gel lou zen o. Nang zin in lungneo di pu me, lungneo di lou. Lung le ba um lou. Vulang in khu mang kit ding ka hi ta. Lung le da um lou. Vulang in khu mang kit ding ka hi ta. Si lung oi tan te, na si lung mong tan te, na tun va. Na lungtup na molso ta, na dei ang lai na chang ta, la tun va. Na si lung dei ang lai a tu, na van choi khan khu hin tu da ta. Na si sung chen lung mo khan tin, na mi tang pa lung lang gel le. Na bol thei na pan na bei hin ti. Hol fil masa chi na nei sin, chi na nei tan. Lung le da um lou, vulang in khu mang kit ding ka hi ta. Lung le da um lou, vulang in khu mang kit ding ka hi ta. Si lung oi tan te, na si lung mong tan te, na boi lung. Hello sopite, hichan hin thusim chu akichai tan. Hiche thusim ihin sutpeh uva, Bro Hahao Baite, eimi thusim writer chunga kipa thu sangtah kahin phong na banin, hiche thusim a sutkhel, seikhel, bolkhel ana um khah le ana kithemto utin, aban jongle eimi thusim writer James a kona Nupa Hinkho kiti ihin ngaikhom kit diu ahin, hijeh chun like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute. Ka lungsetna hi sangin o.